Well, Sint, mi tin un problema, Sint. Sint, nos mester di Pit Goido Goido. Falta regalo pa Lora, Sint. Sint a ni worry ku mi, se ke mi a mand'é un WhatsApp, anto e no a ni kontestá. Konta muchanan, boso ta bon? Boso bin serka pa skucha e storia. Ken di boso konosé Pit Goido Goido? A boso konosé? Boso wak, boso wak Pit Goido Goido ta kana rònt? No? Ami tampoko no sa unda Pit Goido Goido ta. Anto, muchanan, mi tin un problema. Mi mester di dje urgentemente. Anto, boso, boso ke tende un, un pret ku a yega di pasa ku Pit Goido Goido? Boso ke tende? Muchanan, bosonan si ta interesá pa sa, no? Tabata tin un dia ku Sinterklaas ku ta sintá einan, su zwarte piet ku ta lora regalo bunita a bira malu. El a haya grip. E no a bin traha den e shop. Sinterklaas a desesperá. El a yama Piet Palo di Koko. Boso konosé Piet Palo di Koko? Ai ku Piet manera masha halto me no. Esei no e me Piet. Sinterklaas pone, Piet Palo di Koko! Mi tin un problema hopi grande pasobra ku e suerte pit ku ta lora regalo a bira malo, anto nos mester hasi entrega di regalo. Awor mi no sa ken pa mi por pidi. Anto abo, Pit Palo di Koko, bo yu homber Goido Goido, mi a tende ku e ta lora regalo masha bunita. Ki di bèrdat tin? Pasobra ami konosé e mucha hòmber ei, pero e ta kuida e kabai di Sinterklaas. Bo sa kon yama e kabai di Sinterklaas? Ah, mi tin muchanan sabí. Amerigo yama e kabai di Sinterklaas. Awèl, e ora Piet Goido Goido, e e tata a bisa Sinterklaas, Sí, mi yu Goido Goido ta lora regalo masha bunita. Sinterklaas ta pone, Awe bo bo ta yam'é awor oki mes, mi mester di dje. Pit Goido Goido, boso por sa e nòmber Goido Goido, dikon nan ta yam'é Goido Goido? Dikon? Pasobra ke ta un tiki rondó, anto e ta gusta kome mangel muchanan. Awèl. E tata a yama Piet Goido. Goido di kuné, Sinterklaas mester di bo. Laga e kabai di Sinterklaas bin pa bo lora regalo. E ta un mucha hòmber no ku e ta gusta kome kos dushi muchanan. Anto e tata a hib'é den e shòp di Sinterklaas na unda ku nan ta lora regalo. Ora ku el a drenta den e shòp muchanan, el a kai sinta. Holo! Un ta manera di tin regalo. Muchanan, bo sta kere ku den e shop di Sinterklaas tin un of dos regalo so? Hala di regalo tabatin! E tipo no tin kon! Papa no a trese mi hopi tempu aki den. E tata di kuné, Piet, e goido goido, abo ta gusta mangel. Wak e tras kiko tin. El a wak un hala di sako di mangel poni. E tata di kuné, Bo kier pa mi tresé bo den e shòp anto pa despues Sinterklaas ta haya sako di mangel bashí pasobra kome tur? No, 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 p'esei mi no a tresé bo aki den. Anto Piet Goido Goido semper tabata kier a bira meskos ku su tata Piet Palo di Koko. E kier hiba regalonan pa mucha, pero e kier pasa nan via di schoorstenen. Pero e ta un tiki rondó. Kiko bos ta kere ta pasa kuné si drenta den e schoorstenen dor ke ta rondó? E ta kapas di keda pegá. E tata ta kund'ele, Mi yu, abo nunka lo bai hiba e regalonan den schoorstenen, pasobra bo ta kapas di keda pegá. Anto nos lo tin ku yama Brandweer pa bin saca bo for di den schoorsten y esey no ta bunita pa e muchanan cu ta bay keda sin haya nan regalo. Pero ta nada, Piet Goido Goido a cuminsa lora regalonan. Hesus Sinterklaas a gusta con e ta lora nan. Bunita e ta combina e colo, e ta dobla e papelnan. Belleza, bunita regalonan ta keda. Den esey muchanan. Nan a kore bin bisa den e shòp ku Pit Palo di Koko a slep kai. E no por kana ni pa nada di mundu. Awor si Santa Claus a desesperá. Awor ta ken ta bai yuda mi parti e regalonan? Anto awe nochi nos tin ku parti tur. Ken bo sta kere a kore bisa ku e ken? Pit Goido Goido bisa, Ami! Ami por! Ami por! Laga mi bai! Laga mi bai! Santa Claus a bisa, Ok, nos no tin ora. Asina ta, Pit Goido Goido, pura, bai bisti un uniform di Zwarte Piet. Pero muchanan, Pit Goido Goido ta un tiki rondó. Ke men ora ke el a bisti e paña di Zwarte Piet, lombrisha keda tur afó asina aki. Ata tur e Zwarte Pietnan na harimentu, nan di, Ai, abo nos no ta bai yama bo Piet Goido Goido, nos ta bai yama bo Piet Lombrishi Afó. Esei nos ta bai yama bo. Awèl, nan a bai parti regalo. Nan a yega na e promé kas, pero Piet Goido Goido purá pa parti regalo, el a bula e kurá, kore bai den veranda asina aki. Pone e regalo banda di e sapato ku yerba. Muchanan, kiko hende tin den kurá ku ta gusta blaf? Haa! Tabatin un herdershond grandi, pero Pit Goido Goido no a ripará. Aa! El a grita, el a kore, el a bai bula e kurá. Pero e karsonnan di Zwarte Piet ta karsonnan hanchu, tòg? Wèl, e karson a pega na e waya dje kurá. Ata Pit Goido Goido a keda colga meskos ku bala di kersboom. Anto boso sa kiko a pasa. E karson a sker, anto tur hende a wak su boxer di Spiderman. E Zwarte Pietnan a hari mane Dios di ta basta, pero nan a logra bah'é. Wèl, nan a sigui bai entregá regalo. Nan a yega na un kas, awor muchanan, Anto e kas tin un schoorsteen. Ki boso ta kere ta pasa? Pit Goido Goido a bisa, Ami, nami, nami bai hiba e regalo, ami ke pasa dor di un schoorsteen. Pero e otro Pit a wak e di, Ha, e schoorsteen ei ta manera un tiki smal. Pit Goido Goido, bo ta sigur ku bo ke pasa dia di e schoorsteen? Sí, sí, ami ke bai, ami ke bai. Wèl, muchanan, Pit Goido Goido a hinka su kurpa e slip bai abou i el a keda pegá. El a keda, Ugh! Ugh! Ah! Ah! Mi no por sigui! Ay! Mi ta pegá den e schoorsteen, mi no por baha! Yuda mi, boso yuda mi, mi no por sali. Ata Pit Goido Goido bon preta el a pega den e skorsten. El a grita, el a grita, Ata Pit bula bula. Dikon boso ta kere ku nan yama e Pit bula bula? Paso e ta bula riba e dak nan halto halto, nan ta bula ta bula. El a yega, el a rek su kabes. Ai ta pika! Pit goido goido bo ta bon eden? Sí, mi ta bon, pero mi no por hal rosé pasobra mi ta preta kiden. Ata Pit goido go e Pit bula bula a ripará kiko a pasa, el a kohe su telefon, el a yama 911. E mucha muhé ta, Haló, goido. E jefrou, jefrou, mi tin un emergensia. Aha, na unda esei ta? Jefrou, tin un zwarte Pit ku yama Pit Goido Goido a pega den un skorsten. E mucha muhé a kuminsá hari. E di, Tende, bebé, bo ku no ta yama akinan pa koi kèns, akinan bo ta yama pa emergensia. Sí, pero jefrou Pit Goido Goido di bèrdat a pega den e skorsten. Ata e ora ei, nan a yama brantwer muchanan. Mane ke tata a bis'é. Nan a yama brantwer, brantwer a yega. Shhh! Nan a draai asina un trapi bai laira. Nan a subi riba e dak, nan a bai na e skorsten. E mucha hòmber a wak, Trankilo boso tur, pasobra e koki ta boi kontrol. E Zwarte Piet aki a pega, pero nos ta basha azeta i e ta slip bai kai abou. Wèl, nan a kore buska azeta di outo muchanan. Basha nan a basha azeta asina aki, nan a tende shhh! Bam! Ki bos ta kere ka pasa? Pit Goido Goido a kai paden, no dal tur su kurpa. Tur hende a bira contento paso Pit Goido Goido a sali for di e schoorsteen. El a sali pafó. Ora el a sali pafó el a topa cu su tata. Su tata cu pia tur verbantá. Bo sa caro cu e tata a cay dal su pia. E tata ta cun'é, Mi yu, con ta? Ay pa! Mi chan chan ta doló, ma cay dale riba dje! Awel, un ta nada, ban cas, ban cas. Ora nan a yega cas, ha! Papa a ofrecé Piet Goido Goido un pida bolo, pasobra e te mende mucha haya doló ta ofrecé pida bolo. Piet Goido Goido di, No, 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 mi no ke bolo, pasobra ku mi tin ku tuma diet i pa mañan mi bira flaku pa otro aña mi no pega atrobe den schorsteen. Awel muchanan, henter e atardi nan a hari di Piet Goido Goido su pober problema ku el a haya ku el a pega den schorsteen. Pero despues di un rato Sinterklaas ku su sinta ei di, Aha, Zwarte Pietnan! Nos a hari masha hopi bes, pero ta ora pa nos bai parti regalo. Asina ta, boso saka e kabai di Sinterklaas, pasobra Amerigo tin ku bai hiba regalo. I muchanan, ainda mi no a wak Pit Goido Goido. Mi ta bai busk'é. Ayo, ayo muchanan, kòrda hasi bo mucho no. Mi ta ha, so wak Sinterklaas ta wak bosonan. Ayo muchanan, Pit Goido Goido! Bisé ayo, bisé ayo, bisé ayo!